Hello. こんにちは。キークリエイティブスタジオオンラインご覧いただきありがとうございます。さて、今日のトピックなんでしょう？ What is the topic for today? Okay. So today is going to be maybe a little special discussion about one of the most influential teachers for me and actually for many people in the animation industry, even in illustration in America, which is Glenn Vilppu. はい、今日のトピックはグレン・ビルプ先生についてお話をさせていただこうと思っております。もちろんキー先生にとってとっても影響が大きかった先生でもありますし、アニメーション業界あるいはイラストレーターたちにもとっても大きな影響を与えてきた先生だと思っています。Okay, so I had the pleasure of attending Yui's drawing session on it's on Saturday, so and or Sunday. So sorry, anyway, but it was really great. Thank you for inviting me. But one of the questions I got from one or two of the people was like, "Oh, how do I get this sense of like volume and weight, and I guess like why does it look kind of like organic?" And I think I got a lot of that really from Glenn. はい。で、先日、唯一クイックスタディーズという会があって、そこにキー先生も来ていただいたんですけれども、その会でですね、キー先生の絵を見た参加者の方々が、どうやってそのボリューム感だったりとか、ウェイトだったりとか、その有機的な人体であるっていう感じを出してるんですかっていうふうに質問されました。で、その答えは、実は、グレン先生に習った教えの中にあると思っています。It's really not that complicated. What Glenn, some people think there have said like there's a Glenn Villepus style, and yeah, of course he has a particular way of drawing because it's like it's handwriting, but in terms of like his actual method, he's just utilizing just basic tools that have been used for literally thousands of years. Truly, some of the tools that he's using even like goes as far back as like the ancient Romans, the ancient Greeks. So he's just using tools. That's all. はい。グレン先生に習ったことについてお話ししたいんですけれども、そのグレン先生はもちろんスタイルがあります。グレン先生の絵だなっていうスタイルはあるし、それからアナログでドローイングをされているわけなんですけれども、実はそれってとっても基本的なツールを使ってできているドローイングなんです。そしてそのツールっていうのはグレン先生が作ったわけではなくって、もう古代ギリシャとか古代ローマの時代からもう何千年も同じツールをアーティストたちは使ってきた。So actually, I'm going to jump into it in a second, but like one of the really useful things that Glenn has, like he has kind of like a checklist, in terms of like some like basic tools like to keep in mind, like as you're drawing. はい。で、そのツールいろいろあるんですけれども、今日はチェックリストというものをご紹介したいと思います。もうとっても基本的なことで、それをチェックしていくといいよっていうことで習っています。All right, so I'm going to jump into it and I'm going to apologize to Glenn in advance because I'm not Glenn, but I'm going to do my best to explain it as best as I understand it. はい。で、もちろんね、キー先生はグレン先生ではないので、これが私の考えですっていうふうに、自分の考えとして申し上げることはできないんですけれども、なるべく、グレン先生が教えてくれた通りに説明しようと思います。Okay, so I'm going to do my best here, okay? All right, so I'll just jump into it, okay? So I guess we'll call this, yeah, the Glenn Villeppu. Can we see that? Okay, Glenn, a little small, but check list. He always writes it like that. He writes check and then list like that. Okay. はい。ご紹介するのはグレン・ビルプ先生によるチェックリストです。All right. So the aspects, or sorry, the basic points of his checklist are, one is rhythm. はい。まず1個目のリストがリズムです。The next one is proportions. はい。2つ目がプロポーションです。Okay. This one isn't a set, okay? But he talks about horizontals and verticals and diagonals and arcs. はい。で、今度、ちょっとくちゃっと固まってますけれども、水平、垂直、斜め、弧のセットでございます。And then the last one
that he has is basically it's the use of positive and negative shapes. はい。で、最後がポジティブシェイプとネガティブシェイプ、図と字を使うっていうことですね。Okay, and the way it usually has these like they're all like switching off like in a nice little gem box, so it's always very clear. That. はい。で、チェックリスト1個ずつ四角で囲むと、この4つだよっていうことがお分かりいただけると思います。Okay, so I can't get super deep into it, but I'll just give like a basic overview as best as I can here. So the first one, okay, is in terms of rhythm and gesture. はい。で、このチェックリスト、簡単にご紹介していきますけれども、1番目がリズムとジェスチャーです。Okay, so and I think I've done this before, if I just put, some lines like that, it doesn't really speak of any sort of kind of like a relationship, does it? Right? はい。今、線をちょっと引いてみましたけれども、この線を見たときに、特に何か伝わってくるものっていうのはなくて、そこに線が引けたなっていう感覚だと思います。Even in here, these two little lines I have here, as compared to this, we have a sense there's a kind of relationship between them, don't we? And actually, if you really look at it, it's almost like you feel some movement in there, right? はい。で、このチェックボックスの中にある、ちょっと、リっていうひらがながずれたような形のありますよね。たった2本の線でもこういう風になってると、この2本の線には何かつながりがあるんじゃないか、あるいは、動きすら感じることもあると思います。目がね、自然に2本の線を追っていくような感じだと思います。One of the things I noticed when I was at Yui's drawing session, there's some very talented artists there, but a common thing I was seeing was that, okay, they were able to get this clear cutout kind of image like of the figure, but it was like a cutout, and I didn't feel any sort of any relationship between the parts of the figure. はい。で、そのドローイングセッションの参加の方々の絵を見てみると、とっても上手に描いていらっしゃるんですね。もう作品として素晴らしいなと思うんですけれども、この輪郭を追っている方が多いんじゃないかなっていう気もしたんです。そうすると、まるで切り絵のようにパーツとパーツの間に関係性がなくなってしまっていないかなっていう気がしました。So do you see what I did just here? Here, okay. So I went the bump, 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 like that, right? Now, these lines don't really mean anything, but obviously there's a clear relationship between all of them. And I'm sorry. はい。で、今線を何本か引きましたけれども、この線を見たときに、線と線の間につながりだとか、動きっていうのを感じると思います。I think one of the things I heard Glenn say is one of the tricks is one of the tools is showing how each line relates to the other line, so they all become uniform. It's not just because we have an outline, but all the lines are working together, and perfectly in a rhythmic kind of way. で、クレーン先生が教えてくれたとっても有効なツールの一つがこれです。一本一本のラインが、その他のラインとどんな風に関係していて、それが集合となった時にどういう風に働くかを考えなさいというのが一つのツールでした。Okay. All right. So I'm kind of cheating. So I'm listening to you and I'm enjoying a little bit here. But all right, I'm starting just a little bit of a figure here, right? And even at this stage, actually, it's not even about the whole gesture, but there is a sense of some sort of unity here, right? When I drew the arm, I didn't just do a line like that, I actually did a section of rhythms, right? はい。で、今、人体を一つ、簡単に書いてみました。全部のパーツは書き終わってないですけれども、こんな風にささささっていう風に書いたときに、全体が一つの集合体として機能している
ジェスチャーがあるっていうふうに思われると思います。一本一本の線が独立してはいません。全部がこう関係し合っているという形ですね。Okay. The other thing. So basically, what I just hear is really, you know, I'm relating that to what I have here in terms of like rhythm and gesture here. Okay. はい。で、これが一つ目のリズムとジェスチャーというお話でした。Okay. The next thing, and I'll come back to that later, but the next thing, is also, proportions, right? はい。2番目のチェックリストがプロポーション、比率ですね。Now, some people have a little bit of a problem in terms of like, well, even when they have a model in front of them sometimes, okay, like, how long should the legs be, right? Or and it does take a little time for people to adjust their judgment. It's like, because the people, like, they're looking at the figure and then, they'll draw their head like very, very large, things like that. Not to pick on them, but it takes a little bit of time and experience for people to develop that understanding of like how to measure things out. はい。で、モデルさんがそこにいる場合においてもですね、モデルさんがいてそれを書いてるはずなのに、あれ、足ってどれくらいだっけとか、最後に書き終わったら随分頭大きくなっちゃったとか、そういった問題があると感じる時があると思います。それがプロポーションっていうことですね。Okay. で、ごめんなさい。それで、プロポーションっていうのがなんとなくこう、つかめてくるまでにはかなり経験が必要だとは思います。はい。So, like, one basic, very simple way of measuring, okay, in terms of, like, say the rib cage and the pelvis, okay, generally speaking, the upper rib cage area is about I would say it's about should be about two heads in total. From the top of the rib cage down to the bottom, it's roughly about two heads. So, roughly はい speaking.。で、例えばこう今、胸郭があって骨盤があってっていうふうに書いてるわけなんですけれども、この上半身って言われるところのこの胸郭のあたりですね、お尻の上までっていうのが大体こう頭2つ分っていうふうに思っています。Okay. The other thing, another good thing for measurement is also like the pit of the neck here. Okay. Roughly speaking, the pit of the neck is about the distance from like the top of the head to like to the bottom of the nose. That's usually like the same distance from like where the pit of the neck should be. Okay. はい。でもう一つ、ランドマークといいますか、比率を測るときのいいポイントがありまして、この胸骨の一番上ですね、このグリグリって触ってみると、へっこんでるところがあります。そこの、測り方なんですけれども、頭のてっぺんから鼻の下までと、鼻の下からこの胸骨の接根部のところですね、ここまでがだいたい同じ距離だよっていうふうに考えるといいと思います。Yeah. Another popular measurement is also the the collarbone, right? So like let's say like the left collarbone and like the right collarbone, and also this here like the sternum. That's generally they're all about the same distance actually. Sorry, the same measurement. はい。で、もう一ついい目印がありまして、鎖骨ですね。左右にこう2本、この、胸骨のところから分かれて水平に伸びていますけれども、これ、鎖骨の長さと胸骨の長さがだいたい同じだよっていうふうに言われています。Okay. And in terms of like, like things like, okay, like how do you measure like the arms and things like that? Okay, this not to be dismissive about it, but it's gonna take a little bit of time for you guys like to understand. Generally speaking, okay, let me see if I can do it quickly. Maybe just do a quick one here. はい、もう一つ書いてますね。こういうふうに細かくいろいろ説明はできるんですけれども、こういったことに慣れて覚えてっていうところまでにはちょっと時間がかかることだとは思います。Okay. And I'm sorry, it's just a little hard for me to explain, but this is something you're going to get with just experience. So the length of the arm, okay. So let's say the thigh is here, the knee is here,
foot is here, right? The very tip of the finger roughly falls about midway of the thigh. はい。で今、直立してる人を書いたんですけれども、これ腕の終端を示すためだったんですけれども、指先がどこに来るかっていうと、ちょうど太ももの真ん中辺に来ます。So from me drawing a lot, if I've done this a million times, I usually I will develop a sense, okay, well, like how long that arm should be. So even though I have this arm like going out in space, I know the arm's not going to be here, and I know the arm is not going to be like this short, So it really it takes just a little bit of time and some mileage, in terms of you. And of course, I mean, you're going to be like using like models and things like that, but you really should just keep that in mind as you're drawing the figure. はい。で、キー先生、毎日ドローイングしてるので、大体こんな感じっていうのが勘で、そこまで狂わなくはなってきてるんですけども、最初はそんなような、基本的な単位のようなことを覚えて、これでおかしくないかなっていうのをチェックしているようにしていました。Okay. All right. Actually, I want to keep moving, so I want to get too bogged down in here. In terms of here, there's like horizontals and verticals and diagonals and arcs. Okay. はい。では次のチェックボックスですね。水平、垂直、斜めに、この1、2、3、4つの要素ですね。これがひとまとまりになったものが次のチェックボックスに入ってます。So one of the things you might have noticed what I did, I've kind of have like this figure kind of like angling off this way, right? I didn't keep the figure like just straight up and down like this figure over here, because this doesn't say anything. Our eyes just tend to go like up and down and like left to right in that case, and it doesn't really have any sense of like real movement actually. はい。で、今右側に小さく書いた人体っていうのはもう直立してますよね。それは垂直、あるいは水平っていう感覚は受けますけれども、特に何か意味があること、あるいは動きっていうものを表してないと思います。それに対して真ん中に書いているのは向かって左側ですね。左側の上の方に傾いてると思います。の傾きっていうので、あるいは前の方にかかんでるっていうので動きが感じられるわけですね。So like as a rule, depending on what you're drawing, but typically, if you want to draw things that have a sense of like rhythm and movement, you want to avoid like perpendicular kinds of lines. I mean, unless you're drawing a very static figure. はい。じっと止まっている人物を描きたいっていう時を除いて、動きのある人、ストーリーのある人を描きたいっていう時には、もう水平垂直は避けるっていうふうに覚えておいてください。Even like with the legs, so I have the legs like spread apart, like this is going this way and this one's going back that way. Even that like it does create more of a sense of like a dynamic feeling, actually. で、例えばこの今まだ膝までしか書いてませんけれども、足は両方に、左右に広がってますよね。で、片方の足は手前に、片方の足は奥にっていうふうに向きが変わってるわけです。こういったことがダイナミックさを生む秘訣です。Okay. Another thing also that's being used is like the use of things of arcs, right? So arcs always create like a sense of like, yeah, it has like an organic feeling and also a feeling of movement as well. はい。そして、こを使うっていうことですね。で、こうを使うと、動きも出ますし、あるいは、有機的な生物で生命体だよっていうことが示すことができます。Yeah. So actually, even like here, between the legs, there's like there's a bit of like an arc kind of framing here that also creates a feeling of movement. はい。で、この両足のところも広がって、こう描くような形になってるんですけれども、そういうふうに書いてあると動きがとてもダイナミックに直接的に伝わってきます。Okay, so something you want. So in other words, like you want to avoid. You don't want to make like short lines like this, right? You want to try to make things that sweep, right? Like sweeping and arcing lines like that.
basically. なので、人体を描くときには、短い線をちょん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 っていう風に描くんじゃなくて、大きな弧を描いてあげる。スイーピングラインっていう風に言ってますけれども、弧を描くような感じでラインを長く引いてあげてください。Okay. The last one I want to talk about is positive and negative shapes here. はい。で、最後のチェックリストが、ポジティブシェイプ、ネガティブシェイプ、あるいは図統値っていう風に言われるところですね。Okay. So, all right. So we have two kinds of forms here, right? We have maybe at first your eyes like go to the figure at first, right? Which is just like the outline like that, right? はい。で、絵を見たときに、大抵真っ先に目が行くのは、その中に書かれている人物だと思います。そのアウトライン、輪郭のところをこう目が追うような形になると思います。But I guess you can call that like the positive shapes, right? But then you also have like the shapes like inside, or at least like here, this shape here, like this. はい。This relationship here. All right. はい。で、一つ一つのパーツのところを、インクでこう書いてある。要は輪郭線のようなものがあるわけなんですけれども、そこもありますけれども、その輪郭に囲まれた中には、シェイプ、形があります。So my point is that this can be used as a way of helping you to measure out and to compose your figures as well. So it's not always just the parts of like the figure, like the head and the chest and the arms and things like that, but like what's happening between them.はい。で、ここでその図と値っていう言い方をしましたけれども、余白と対象物っていう言い方もできると思うんですね。で、その書いたもの自体っていうのを、例えば頭だったり胸だったり腕がここにあってっていうことを最初は意識するかもしれませんけれども、実はその頭や胸や腕を描くことによって何もないエリアっていうのを形作ってるわけですね。So that is a way like to help you to keep to help you to keep things in mind like, as you're trying to find like the right kind of balance, for the figure. はい。で、その余白部分の形によって、その人物のバランスが生まれてくることもあります。Yeah. I always hear people like yeah, how do you get like that right kind of balance? And sometimes, just like looking at like the shapes in between is helpful. Between here, like between the arm and the leg, or even like here, even like between the legs here, even this shape here, helps me to frame things out properly as well. はい。例えば今ここではっきりとした空間として現れているのが、脇の下と太ももと胴体で囲まれた向かって左側のエリアであったり、足の間の足と足に挟まれたような形であったりします。で、そこで、対象物を描くことによって何かまた別のものをフレームするような形にもなるわけですね。So it's not always just so literal, again, like, okay, like just, okay, we're just going to draw like the arms, the legs and the head, think about like what's happening like between those forms, and that can be helpful for you as well. はい。なので、例えば人物を一人描きましょうっていう時にも、じゃあ頭がこんな感じ、手はこんな感じ、足はこんな感じっていう風に一つ一つをこう、ただその場に描いていくっていうことではなくて、最終的な作品になった時に、でそれが、形作って余白の形あるいはバランスがどうなってるのかなっていうところも気にしてあげるといいと思います。それが4番目のチェックリストですね。Okay, so that was my best first shot. I hope Glenn doesn't kill me. But generally, that is the basic premise behind Glenn Phillip's checklist. If you get anything out of this, just like what I said, I think maybe the most important one is the one at the top, which is gesture and rhythm. I would put that at the very, very top. はい。で、グレン先生が自分のことを殺しに来なきゃいいなって思ってるって今冗談を言ってましたけれども、グレン先生に習ったのはこんな感じでした。どうぞグレン先生の教えというのをね、また直に学ぶ機会があったら、どのようにしていただきたいんですけれども、この4つありますよって今説明してきましたが、一番大事なのは何と言っても一番上です。ジェスチャーとリズム、これが大事だよっていうことは変わりません。Okay, so again, I'm going to repeat myself, but again, I think one of the biggest keys is like showing how each line
relates to the next line. You know, and that's how like you get a feeling of like of uniformity, but also this sense of rhythm because like they're all connected now. はい。で、もう、キー先生も自分にも言い聞かせる。毎回言い聞かせなくちゃいけないことは、各ライン、一本一本引いているラインが次のラインとどんな風に関係しているかっていうことを考えます。そうすると、引いたラインが全部関係し合って一つの大きな集合体を作ってくれて、それがリズムのある、生命感のあるドローイングにつながっていきます。Okay, so I'll leave it at that for today, and then I'll be back next week with some more tips for you guys. はい。では、今日のキークリエイティブスタジオオンラインはここまでです。ご覧いただきありがとうございました。ご質問もお待ちしております。ではまた来週。さよなら。See you next week. Thank you very much.